アバンチョブスタッフプロジェクトはどのように始まり、今回日本で成功するという考える理由を教えていただきたいと思います。So tell us about how a bunch of staff project came to be and why do you think it will be so successful here in Japan? I'm very lucky to be the person who got the keys to Johnny's garage. And so I opened the garage, and in Johnny's garage, I discovered canvases that he'd put away years and years and years ago. And we got them out, and some of them were 10 foot by 10 foot. And we unrolled them on the road, and we found fabulous paintings. And it became part of a conversation where we persuaded Johnny that this art deserved to be shown. And Johnny was very, very allergic to any of this art being shown in a white wall gallery. As you may have gathered, he's not a very kind of formal and white wall sort of person. And so we came up with this idea of reflecting his character in the way we presented the art, and to, shall we call it bohemian chic, which is the polite way of describing the chaos he sometimes lives in. And so we created a bohemian chic environment that Johnny's art really could sit in very comfortably. And we're hoping that, let me break there because it'll be easier for you, unlike everybody else. And yeah, you forgot. And so we create this environment and we hope that you can enjoy it. はい、今ご紹介に預かりましたけれども、私は、実は、ジョニーのガレージのその鍵を手に入れることができたということで非常にすごくラッキーだったわけです。で、実際その彼のガレージの鍵を持って開けて中を見てみると、もう本当にさまざまなアートがそこにしまい込んであるわけですね。何年も前に彼が描いたものがそこにずっと保管されていて、中には、10フィート ×10 フィートということなので、多分3メートル3メートルぐらいの、大きな作品などもありました。なのでこれは本当になかなか素晴らしい、なので絵画なので、彼に説得をしてですね、このアートっていうのも絶対世の中にもっと見せるべきだっていうそういった説得を試みましたと。で、皆様も多分ご覧の通りだと思う、皆様から見てご覧の通りだと思うんですけども、ジョニーさんというのはやはりいわゆるもうフォーマルないわゆる白い壁の綺麗な美術館のところに自分のそのアートを置くってことに対してすごくアレルギー反応を示したわけなんですね。で、彼のやはりそのキャラならではの形でやはり見せることが大切だと我々は思いました。なのでこの展示会というのはこうなんて表現するのであればボヘミアンシック調な形で、展示を、させていただいております。ボヘミアンシックというとかっこよく、聞こえるかもしれないんですけれども、やはりジョニー・デップらしいカオス、に、満ちたそんな展示会になっています。それが彼らしいのかなというふうに思います。And sometimes, people think of Johnny as a film star and, obviously a musician as well, and they question his commitment to art. Now, I'd like to dramatize that in front of you right now, and he doesn't know how I'm going to do it, but I'll prove to you how committed he is to art. Please give me your hand. He's come to this press conference with blue paint all over his hand because he's just been painting a canvas in his hotel bedroom. This is a measure of his commitment to art. No one be afraid. I did shower. I am clean. It's just that didn't come off completely. はい、そして時々ですね、やはりこうジョニー・デップといえば、皆様誰もが知っている映画スターでミュージシャンとしても活躍されています。じゃあそんな人が、アートって片手間でやってるんじゃないかっていうふうに思う方がすごく多いんですけれども、どれだけ彼がこのアートに対してコミットをしているかっていうことを証明するためにもですね、私ここで、指さすんですけれども、こう手に今日もここに青いペンキをつけてますというのも、日本滞在中のホテルの部屋でですね、キャンバスにこう今絵を描いて描いた後にここに来たと、それぐらい彼はアートにコミットしてるんですよということで、ジョニーの方からも皆さん心配しないで大丈夫だと、ちゃんとシャワーを浴びてきました、ちゃんと綺麗ですよっていう、ただここの部分だけ青いペンキが取れなかったとちゃんとシャワー浴びてきた。 Alright, thank you, Barry さん。ありがとうございました。さあ、それではここからは事前にメディアの皆様からいただいた
った質問がございまして、代読して私の方から1問だけジョニーさんに質問をさせていただきたいと思います。So next question for Johnny さん。So去年のニューヨークでの開催は非常に好評でしたが、2度目の展示の場をなぜ米国内ではなく、例えばニューヨークで行われた展示ということで正反対の西海岸などではなく、遠い国の地日本に選んだ理由を教えていただきたいということでご質問させていただきます。So your first exhibition in New York was a huge success. So why did you decide to hold the second exhibition all the way in Japan despite the distance, instead of choosing another city in the States like West Coast? Why did you choose Japan to the second exhibition? I mean, we all spoke about it, and suppose there were other options, of course, to take the thing, but Tokyo, I mean Japan, Tokyo, Japan, Japan. It's I mean the sort of bursting that's constantly pouring out, spitting out beautiful art, and have been for centuries and centuries. And Tokyo is. There was something interesting about Tokyo because it's New York is what it is for sure. Los Angeles is a different being altogether. Tokyo is, I think Tokyo, you're guaranteed an honesty, an opinion, or no opinion. I think people will either feel or something will click or it won't. But I don't know that anyone's going to walk through and go, it's all right. It's either crap, you know, or it's, you know, something that, I don't know, inspires something in their head. Los Angeles doesn't know how to, the majority of Los Angeles, let's think about it, their opinion comes after they talk to 3 or 4 friends. Then they can form their opinion to match their friends. So Tokyo was a challenge, but the fact that it would be welcomed here was an honor, an absolute honor. This is a very, very globally important place for art and artists. I just don't happen to be able to call myself an artist, but I paint a little. Could I just add to that? I mean, after the reception, we've... Okay, you go first. すみませんどこにしようというところでみんなで話をしたということなんですけれども、もちろんその開催地として他にも候補はありました。東京そして日本というのは、私自分から見てとにかく何百年もの間一貫して常に美しい素晴らしいアート、芸術作品というものを輩出そして発信してきた、そういう土地だというふうに、そういう場所だというふうに思っています。なので、東京に非常にすごく自分も関心があると。でニューヨークは通りですし、でロサンゼルスはちょっとまた話が別になるんですけれども、それに対してその東京というのはおそらくみんなすごく正直にいろいろなものに対してはっきり多分意見が分かれるで、良くも悪くもなんですけれども、で多分みんな感じ
て、ですぐにパッと何かを見た時に分かってくれるだろうというふうに思うんですね。なので多分この展示会を見た後にまあまあだったねっていうような人はいなくて、全然よく分かんなかった、あるいはすっごいなんかすごいこう刺激をもらったのどっちかっていうところですごく感性の豊かな、場所だというふうに思う。でそれに対してロサンゼルスっていうのは、ロサンゼルスの大半の人っていうのはおそらくこれについてどう思うってアートを見せた時に、おそらく 3,4 人友達と話をしてから、その友達の意見に合わせるように、こうだと思うっていう、こう周りの場をなんか周りの意見にこう流されがちな人だっていうことなんですね。それに対して東京はみんな多分それぞれ感性を持ってるっていう話です。なので東京はチャレンジだったけども受け入れてくれてすごく光栄ですと。非常に世界的に見ても本当にアートやアーティストをすごく大事にする、すごく場所だ。なので、自分のことをアーティストだとは決して思っていなくて、僕は単に絵を少し描く、人間ですと。Barry, your turn. Thank you. Thank you. I think appearances can be a bit deceptive because I truly believe Johnny is Japanese at heart. We come here, and we get the most extraordinary reception, and the relationship between Johnny and the Japanese people is quite remarkable. So the question has become for me, why on earth we did New York first? We should have come here to Tokyo first, and I think that would be a much better way to start it next time. こう人間はね、見かけによらないというふうにこう話し始めていただいたんですけれども、ジョニーはこう見えて実は日本人の心を持ってるんじゃないかというふうに僕はすごく思ったんだと。今回日本に来てもう本当に日本の人たちのその歓迎しようもすごいですし、そのジョニーと日本の人とのそのつながりっていうところをすごく僕は今回来て感じました。なのでなんでニューヨークで第1回目を開催したんだろうと、次回は必ず東京から開催したいなというふうに思いました。Okay, thank you very much, Johnny-san and Xiaopo-san and Barry-san. Thank you. This concludes the Q&A portion